Din hija l-podda numru 447 fis-sensiela ta' Mużika Ieħor fl-imkien miegħi Toni Sant. Fil-podda tal-lum se nisimgħu minn The New Victorians, Robert Farrugia, Martina Kutajjar u The Black Horses. Biex nibdew l-lum għandna din minn Melbourne Ska Orchestra. Niki Bomba u l-Melbourne Ska Orchestra għawna l-podda toħra fil-sensila ta' Mużika Ieħor fl-imkien miegħi Toni Sant. Funky Chunky zima din is-silta hija maħuda mill-album ġdid tal-Melbourne Ska Orchestra illi jismu Sierra Kilo Alpha Ska insomma. Dan l-album ħareġ propju l-bieraħ 22 ta' April ta' l-2016 il-bieraħ huwa ġurnata qabel il-lum meta qed toħroġ il-poddata għall-ewwel darba. Imma għanadu għal-aktar materjal u għanna oħra issa minant The New Victorians ġdida tagħhom jisimha Great Divide. Black and blue stuck in a loo, they found you in a shoebox once with Crocs. Lay your locks, my heart's in half, I heard your laugh. My heart's in half, I heard your laugh again. And then you caught my eye and you caught my heart, and I fell
felt alive. We're not alone, no, we're going home someday. We're not alone, no, we're going home someday. Load on your head, you work for your bread with love to shed. Flies and fleas, weak at the knees, still smiling cheese. My heart's in half, I heard your laugh. My heart's in half, I heard your laugh again. And then you caught my eye and you caught my heart, and I felt loved, I felt alive. We're not alone, no, we're going home someday. We're not alone, no, we're going home someday. The continents provide a great divide. I know I've yet to meet on the other side. Though continents provide a great divide, I know I've yet to meet. Though continents provide a great divide, I know I've yet to meet on the other side. Great Divide minant The New Victorians. Fakarakom li għanna dettalji għal dak kollu l-edin taraw tisimaw fil-podda l-lum permezz tal-website personali tiegħi li sibuha fuq Toni Sant, hemm ukoll il-videos kollha illi ndoqqu f'din is-sensiela ta' poddati individwalment, imma ukoll links għal Malta Music Memory Project li sibuha fuq m3p.com.mt. Forsi ngħidilkom aktar dwar dak aktar tard illum ukoll. Għanisimgħu sul-tor. Oħra minant Robert Farrugia, din id-darba ġil smajnief din is-sensiela ta' poddati, ġdati għaw jisimha Relentless.
Relentless ummek minant Robert Farrugia, mawda minn CD li ħireġ dal-waqt minn għandu permezz ta' archives illi jismu Tines. U propju għalek forsi irbatnija u koll ma l-M3P, il-Multi Music Memory Project din is-silta illum ukoll. Imma apparti jek, biex taqt ngħidilkom li jekk tixtiequ tagħmlu kuntatt miegħi, tistgħu ssibuni permezz ta' dak il-website li żammejtilkom l-ewwel, jiġifieri ToniSant.com, imma wkoll issibuni permezz tal-Facebook jew nkella it-Twitter. Unu biex nisma' minn għandkom b'mod partikolari biex tiġbdu l-attenzjoni lejn xi materjal ġdid jew inkella li forsi nkun nistanka ninkludi f'din is-sensiela ta' poddati. Bħal pereżempju din is-silta li sandoqilkom issa illi ġibidli l-attenzjoni għaliha il-ħabib tiegħi Mario Għaxaq. Hija kantanta li ngħid dritt qatt ma kont smajt biha qabel, isimha Martina Kutajja u minn għandha nas-silta Għaliex. Smajt ħares madwar dawk l-għajnejn il-maħt u staqsejt xem smajt u rajt u ma stajt ċens bdiet tweġibit fil-ħin li bajnek staqsejt la maħarik ċoftejt. Video xiftejt forsi mux tas-soltu hemmhekk minn Matthew Kutajjar ukoll għal din is-silta illi smajna mingħand Martina Kutajjar illi jisma' Għaliex. U qegħdin norbu lejn tmiem il-poddata tagħna llum ukoll fis-sensiela ta' mużika mod ieħor flimkien miegħi Toni Santu. Ftaħnija b'xi ħaġa mill-Awstralja minn Melbourne u sa nagħlquha b'xi ħaġa mill-Awstralja però din id-darba minn Canberra. Huwa l-proġett il-ġdid kollaborazzjoni ta' Andre Camilleri din id-darba ma' Jenny Spear qed jirrekordjaw bħala The Black Horses u anke qed jagħmlu diversi gigs u allura ħassejt li jkun tajjeb anke li nisimgħuhom live hawnhekk f'dan il-video wkoll li ssibu permezz ta' ToniSant.com. Minn The Black Horses se nisimgħu Big City Lights. Town will use you up, suck you drown.
get you out at the end of the night. Big city lights shining brown, and you got rambling on your mind. Oh, big city lights drive you wild, but you won't find no peace of mind. Broken promises, shattered dreams, this damn place ain't what it seems. If you got money, have some fun. Don't ask for favors when the money's gone. Big city lights shining brown, you got rambling on your mind. Oh, big city lights drive you wild, but you won't find no peace of mind. Everything round here's for sale, tailor-made to ease the pain. Make believe for a little while, everything's alright. Big city lights shining brown, you got rambling on your mind. Oh, big city lights drive you wild, you won't find no peace of mind. Bil-Big City Lights minn għand Black Horses għana ġina f'tmim tal-poddata tagħna l-lum ukoll fis-sensiela ta' mużika mod ieħor flimkien miegħi Toni Sant. Se kienu ġew ta' darbora għal edizzjoni oħra din il-poddata. Jiena ma baħlalli xejn li nfakkarkom għal dejjem il-dettalji u l-kuntatt huma permezz ta' ToniSant.com. U minn qalbi nawguralkom is-saħħa.